Ҫитес ҫултан тивӗҫлӗ канурисен пурӑнмалли укҫа виҫи 5771 тенкӗпе танлашӗ. Ӑна паян Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче йышӑнчӗҫ. Сессире пӗтӗмӗшле 20 саккун проектне пӑхса тухма палӑртнӑ. Чи малтанах «Единая Россия» фракцин ертӳҫине суйланине пӗлтерчӗ Юрий Попов. Унччен маларах ку ӗҫе Анатолий Князев пурнӑҫланӑ. Паянтан ҫак тивӗҫе Сергей Михеев пурнӑҫлӗ. Ҫитес ҫул тивӗҫлӗ канурисем пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫи 5771 тенкӗпе танлашӗ. Ӑна потребительсен карҫинккине шута илсе палӑртнӑ. Инфляци 6% ытларах пулнине шута илнӗ. Хӑш-пӗр депутатсем Раҫҫей хаҫатӗнче ҫак кунсенче пичетленӗ информацие тӗслӗх илчӗҫ. Унта ҫак кӑтарту 8,3 процентпа танлашнине каланӑ. Ҫавӑнпа та апат-ҫимӗҫ хакланнине, медицина ҫӑмӑллӑхӗсем ӳснине шута илсе проекта ҫӗнӗрен пӑхса тухма сӗнчӗҫ. Ку методикӑпа Раҫҫейри ытти регионсем те усӑ кураҫҫӗ терӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Сасӑлавра саккун проекчӗ икӗ суйлав витӗр тухрӗ. Чӑваш Енре Раҫҫейри ытти субъектри пекех ял хуҫалӑх таварӗсене туса илекенсен кредит парӑмӗ ӳсет. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсен процентне федераци бюджетӗнчен вӑхӑтра саплаштармаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн «Единая Россия» партин депутачӗсем Раҫҫей Правительствине тата Патшалӑх Думине чӗнӳпе тухма хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗнче паян документ хатӗрлетпӗр. Значит, вӑл документ пулать для обращения Дмитрий Анатольевич Медведев патне тата значит, Госдума патне. Ку пирӗн обращени вӑл ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен предприятисене лекет ӗнтӗ. Вӗсем илекен кредитсен проценчӗсене тӳлесси пирки. Хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пек пирӗн мӗн обстановка кредитсене илнӗ кредитсене проценчӗсене тӳлеҫҫӗ хресченсем пурне те. А государственный килекен субсидисене кайран тавӑрса параҫҫӗ. Малашне ҫавӑн пек инициатива пулать, что ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тӳлеҫ только ҫав тӑрса юлакан разницӑне кӑна ӗнтӗ. Субсидисене кӑларса пӑрахнӑ хыҫҫӑн мӗн чухлӗ тӑрса юлать, ҫав суммӑна кӑна тӳлеҫҫӗ бюджета тесе каласшӑн. Ку питӗ лайӑх япала, значит, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене малалла кредитсем илме, инвестиционный проектсем тума пулӑшать тесе шанса ларатпӑр. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.